there's a lot of news. I have been so busy organizing myself. Yeah. ね、とても大変で、Organizing everything 大変だ because って自分自身を。my equipment, うん I have to get some good equipment and my lots of bills. How do you say lots of bills? そうっていろんなことがあって、まあなんていうの、機器もね、電子機器とかいろいろ壊れたり故障したり直したり、その他になんかもう対処しなきゃいけないことがいろいろあって忙しかったです。Lots of bills. It's like, whoa, Bills. whoa, whoa, whoa. But it's fun. あ It's fun. すいません。ニューキャップそうですね。これ、new cap. This is my, I have many caps. 1, 2, Yeah. 3, 4, 5, 6, 7, 8. I have 10 caps. Really? あるんだ。帽子は10個ぐらいあるので、野球帽ね。Depends on the battlefield. まあ、自分がどんな気分かによって買うのか。 Depends which battles I'm gonna fight, so it all depends, so today is this cap. What kind of cap is that? Well, today is called the futsu cap. 普通の帽子。It's like it depends on where I go, what I do, and the feelings. So it's like my cap is like my hair. So today is 普通ね。Yes. I don't have hair. Oh. So this is my wig. My wig. ウィッグなんだ。I see. This is my wig. 帽子はカツラの代わりです。I'm like, in the future, I think in the very near future, I wear whatever I want, right? 近い将来にはね、自分の好きなものを何でも着るようにするんだ。今まで I just have to follow the corporate Japanese style, 今までは窮屈でもね、日本のちょっと格式ばったのに合わせて決めてたけど。But now when I go to もう meetings, すぐしたら。I go to meetings in どこでも last week I went to Osaka, I went to some nice sponsors 大 meeting. 阪に行ってきたし、コンサート Sponsors コン meeting. サート OK。 Very nice. うん。 Very nice. Very nice. It was fantastic meeting and I was wearing cap and glasses and お they feel おしゃれなミーティングだったんだけど、自分はこうして帽子、野球帽とかサングラスで参加してきました。so they feel, oh, wow, he's not worried, means he has Jishin. He's not worried, so he has confidence. まあ会議してた相手はね、とてもゆとりのある人なので、自分が何を着てても構わないような人でした。So they say, whoa, Hen, he's like natural. 自然でいいじゃんって。Like he doesn't try to show off or something. What's wrong with him? 普通はちょっとね、おしゃれで格式ばったっていうようなとこだと、そんな格好してどうしたんだっていうふうに言われるんだけど、そういうことを言わない。ちょっと。And when I talk, だから言う。go like, oh my gosh, this is amazing. 自分が何か話すたびにね、それはすごいって。And then they become my brothers. So 兄弟みたいになりました。 and then they say to me, I find a new term, a new corporate term. I discovered a new corporate term. I mean, they said or you said? No, I discovered a new corporate term. 自分はこの人といろんな関わりをしていくのに新しいスタイルを見つけたんだ。They say, oh, let's be business partners, right? They say. ビジネスパートナーになろうっていうふうに言ってくるんですけど、 No. 自分はそういう時ノーノーという。 I said, let's be business brothers. ビジネスパートナーじゃなくてブラザーズ。
兄弟のちぎりを結ぼうぜって言うんです。Business brother means I trust you now. うん、You cannot betray me ビ because ジネス you're ブ my ラザー brother. ズということはもう本当に信頼してるので絶対に裏切っちゃダメだよ。They say, oh, that's a good idea. So これから everybody say, It's oh, let's business brothers. 1945. So Japanese is good for Japanese that open up their heart, more sincere, because they cannot betray. Usually Japanese 日 corporation 本ってね、大体やっぱり日本のスタイルって裏切らない、日本の Japanese そうい company, う兄弟のちぎりというか、信頼を裏切らない。they don't lie, but they betray 嘘 you. つかないし、But they betray you. 基本的には。They if they don't want to do business with you, they don't lie. 普通はね、他のとこ行ったら、大体 They もう say nothing. やりたくなと思ったら嘘言ったりとか、They say nothing, but 突然何も言わなくなったりとか。right? This is kind of a lie, それがまあね、人生だっていうふうに考えてる。So, but business brothers, we cannot do that. でもこのビジネスブラザーズという名前をつけたらそんなことはできないんです。If you're a business brother, you have to follow your heart. If もう not, ビジネスブラザーになったらね、その心に従っていくということはもう絶対に裏切らない。business brother, business sisters, whatever. Business is business, but it's a family thing. もちろんビジネスはビジネスだけれども、そこにブラザーとかシスターとかっていう考えを持ってきたら、もう家族の関係になるから。ですね。皆さん、ね、what do you think? It's true, どう right? 思います？そう思いませんか？ね、you do business with somebody means you trust them. まあ普通ね、そのビジネスするって言ったら、信頼してビジネスするので、裏切らないのが普通でしょ？ Right, so it's fantastic new term. I'm thinking I'm gonna create a corporation called Business Brothers and Co. これからビジネスブラザーズっていうコーポレーションを作ろうかなって。いいね、それは。自分の中でヒットしてますね。なんでパートナー何のパートナー、It's like couple, they say, oh, we are partners. None no partners. Families. パートナーって言ってるね。We are friends, we are brothers and でも sisters. 友達とか家族とか、そういうのを考えたら、we are friends, we パ are ートナーと呼ぶよりは友達、 sisters, we are 姉妹だ、兄弟だ。 we are family. そういう家族のね、ちぎりを交わしていくんだ。意味は we are not perfect. まあそれはね、自分たちは完成してないので、But our じゃないから。relationship is perfect. だけど、その関係性っていうものは完全でないといけない。Technically, we are not perfect. We're never perfect technically. もちろんそのいろんなね、性格だ、人格だ、能力っていうのは全然完成してないし、もう未熟なものだけれども、But in the heart, でも、心と心のつながりっていう観点からは、it's like if you talk to your mother, she's your mother, even if you make mistakes. あなたがお母さんと話をするとき、なんかいろいろ間違ったとしても、お母さんはどういうふうに対応してくるでしょうか。Oh, she's your family. Mother, you forgot to buy my cookies. You're not more my mother. お母さんにね、もう自分のクッキー買ってくれなかったらもう二度とお母さんと呼ばないみたいなね。お母さんじゃないっていうような関係じゃないわ。We are not partners anymore. もうパートナーじゃない。クッキー買わなかった。 You didn't pay my tuition for school. 学校の授業料払わなかっただろうと。Mother, you're not my mother anymore. Our business partnership is over. 私たちのビジネスパートナーシップはもう解散だ、もうこれで終わりだっていうふうに。ね、皆さん。どうですか？ But the meaning of business brothers is that when we decide to do business, we try our best. だからまあ言いたいことっていうのはビジネスパートナーブラザーズっていう時に本当にビジネスをする時には基本的に信頼し合って We don't lie to each other. 嘘をつかないし We don't cheat each しなきゃいけな other. い、もう騙しちゃいけない。We don't betray each other. In business, this is the main thing is
in business, ビジネスっていうと、 uh, 基本的には、you know, the competition, the art of competition is to その競争っていうね、競争社会になってしまう。今までビジネスといえば。you know, same with politics. 政治と同じですよね。The art of politics is to lie to people most of the time. 政治って何かっていうその図式をしてみたらどうやって嘘をつき合っていくかっていうのが政治というね。you go to political science, you go to learn political science, you're actually learning how to lie to people the best. このね、政治経済を習うっていうことはどういうふうに人をごまかしていくかとかどういうふうに嘘をつくかっていうことを習ってるようなもんだ。Because you want to win the heart of the people, you want to win the heart, so you want to give them something that they hope for, but その you ね、人 cannot. の心をつかもうと思ったら何か希望に思ってくれるようなものを与えないといけないんですけど、 So many people make promise that they cannot たくさ hold. んの人はもうその最後まで守ることのできない約束を簡単にしてしまって希望を持たせることが多いんです。So therefore, usually politicians, they don't have the right education. They don't have business education, so they don't know how to make money, actually, politicians. 政治家っていうのは基本的にその経済的な教育を受けてないのでどうやってお金を作るのかは知らない人たちが政治家だと思ってます。They just make policies, you know, they make その policies, 規則だったりとか法則だったりとかそういうのを作るのが政治家の仕事で。you know, they are charismatic, so they know how to lead, which is fine. そのカリスマ性を持ってるからね、人にこの人についていきたいみたいな思いを起こさせることはできるけど、そういうことを。But then they should surround themselves with real business people. でもやっぱり政治家になるには経済家たち、お金のある人たちは周りに置いとかないといけないし。So, you know, the good example, a very successful example, is 一つの Donald ちょっと Trump. 例を言うと、 Donald Trump. ドナルド・トランプさん。The problem with Donald This Trump. is Trump Hotel. Yes, Trump Hotel, right. The problem with Trump is that he doesn't know how to lie. トランプさんの問題は何かというと、嘘をつけないということ。嘘のつき方を知らない。 So that's why he gets so much. だから周りからいろいろ批判されたりとか攻撃を受けるんです。You know, he talked to the media. The media make the wrong report. So he said, "You are fake." Fake メ news. ディアに何か言うと、メディアが勝手なことをちょっとデタラメことを言うと、もうそれに対してこの野郎クソくらいみたいな、そういうことを言っちゃうんですね、トランプさん。 Nobody heard this before. It was like そんなのをね、政治家からあるいは大統領から誰も今まで聞いたことがないような言葉を使うんです、トランプは。 before you know the word fake news. Before Trump, this word did not exist. トランプさんの前にそのフェイクニュース、嘘の報道とかね、偽りの報道っていうことが、実はそのトランプさんの前にはそういう言葉はメディアの中では存在してなかった言葉だ。 Nobody used this word because で the それ news, いろいろ聞いたとしても絶対それはメディアの中では出てこなかった言葉を。 the media is so powerful that if っていうの you はメディアはすごい力を持ってるので、パワーを持ってる。 attack them, they will just eat you up, you know, because especially if they're all on the same size, you know, like American media. もうアメリカのメディアなんかは本当にみんなで寄ってたかってなんかその人を食い物にするっていうか。You know, all the American media, CNN, アメリカ NBC, のメディアって ABC, いうと ABC だ CNN とか。 all these media, they're all on the other side of Trump. 彼らはまあどっちかっていうとその民主党の側 There's only, になるので、 there's only one media, it's called Fox News. FOX ニュースっていうところはそれでは保守系なんですね。That's all. There's only one. それ以外はもう全部So, 革新派なんです。 so that's why Donald Trump got a kind of bad reputation. ですからね、そのトランプさんがあれほど悪評高くなってしまったのは、 Because of the media. 反する
革新派のメディアたちが If you look what he's してるん doing, ですね。 if you look what he だ has, から how he's トランプ changed さんが America, 何してるかというと、 it's amazing what 実 he's 際。よくよく見てみると、本当にトランプさんのやってることって、アメリカを根本から変えてるようなことをしてるんです。It's amazing. It's もう like びっくりするほど unbelievable. です。It's like nobody believes it. It's like 誰 wow. ももう it's 信 the じられ truth. ないようなことをやってるんですよ。Oh, that's why I have I have my お Trump card. お。帽子持ってるトランプの。I have a red one too. おお。 And I have a blue one when it's raining. おお。 See? I have a お I have お。 blue one when it's raining. I have the red 雨 one が降ったらブルー。 when my heart is good. 自分の心が気持ちいいときは赤いトラン I プ。 have a white one when it's sunny. まあ、天気のいい日は白いの。すいません、皆さん。ごめん。This one was sent by my good friends in America. この帽子はね、アメリカにいるお友達から送ってきてくださったもので And。me my Trump hat. 優しいね。すいません。ちょっとオタクっぽい今。すごいオタク。っぽいね。トランプオタク。すいません。Like my 普通キャップ。普通キャップにするのね。 I have Admiral too. おお。あ、それも2つのカラーがあったんだ。Yeah. Have two. あとミラー。Admiral. This for the rain and this is for the sunshine. 雨の日用と晴れの日用。You know, 船の Admiral, you know. The Marine Foundation is like a fleet. It's like a fleet of 本部というか、閣下みたいなね。面白い皆さんじゃない？いいですね。So, so that's why politics is confusing. まあだから政治っていうのはとっても混乱してるっていうか、まあ複雑だと思います。Because people, they don't work for the politician, they don't work for the people, they work for their party. 基本的に政治家っていうのは、その人民のために働いているというよりは、党のために、So they you know, やってる。people follow this, people follow that, they are thinking, but they don't use common sense. で、その党の主張とか考え方にやってるけれども、基本的な常識的なことはしないしできて分かってないと思います。But sometimes some good politician come like Koizumi was 面白い because he said 小泉は面白かった。You know, he was charismatic. He say what he feels. カリスマ性がありましたし。You know, 例えばね、for example, Abe-san is like a rabbit. 安倍さんは Like a ウサギみたいだ。he jump wherever he has to jump. Oh, I'm jumping here, I'm jumping there. すいどこません。でもジャンプするとこうジャンプしちゃってしまってる。He's a nice guy. He's a nice 待って guy. る。まあいい人だと思うけど、 He's a very nice guy. If you love him, it's nice. He's a nice guy. まあね、トランプさんじゃない、安倍さんのファンの人にとってみたらすごくいい人ですよね。Yeah, he's a good guy. You know, he speaks good. そうですね、そうですね。でも、no action. まあ言うことはいいけど、実際の行動はあんまりしてないように見えます。Japan now you have to pay if you want to get the coronavirus test. You have to pay some yen. It's Really? yes. コロナの CR テストするのに3万円払わないといけないんですって。Maybe I got the wrong information. Maybe, I don't know. Let me check my sources. Oh. What about the corona? I'm checking my sources. Is it right? 情報源にちょっと確認し But I て。 heard this kind of stories. Yeah. You know, it's like everything is controlled. You know, it's like but Japan is a fantastic place. But why Japan is safe? It's because of the people. なぜ日本がこうして守られているかというと、一人一人の人間性がいいと思うんですね、日本では。野茂さん、ちょっと待って。聞こえる？ My sound disappeared.
お what happened? 手が途切れちゃったんですって。どうしたの Did I cut off the sound? Ah, yes. I know. We Ah, can sorry. hear you. Yeah, you can hear me. Yes. So the Japanese people are very disciplined, very nice. 日本人ってすごく勤勉だし、とても It's 20 hours. So that's why Japan is very good, because they are so kind people. 優しい人たちが多くてね。Japanese is so 優しいね。ね、皆さん。そうね。And they follow the rules and もう大体規則は守るしね。the French people are crazy. フランス人ってちょっとおかしいですよ。Did you see the French people in the street? Nobody wear mask. They don't care. フランス人ね、誰もマスクしてないよ、道路で。 Bing dong, dong dong, kuru kuru, ba. 頭がおかしいと思いません They have party. They have in America too. They have this Corona party. No mask party. ね、アメリカではコロナのパーティーしようとかってマスクしないでやってたりとか、おかしいことしてる。It's crazy because they don't whatever. The people. That's okay. So the news, ladies and gentlemen, ladies, Ladies only ね。ladies, like. So the news is good. What I've done is I started the relationship for my online membership, mass membership platform. 私はマスオンラインメンバーシップのプログラムを始めました。Facebook みたい、but bigger. Facebook よりも大きい。It's more interesting. システムです。And I started already. And もう始めました。And the team that is doing this is in India. そのやってる人たちはインドの人たちがこのオンラインシステムを今作ってくれてるんです。So they already sent me some template to show me how it will look like. なんかどんな形になるかっていうことをもうテンプレートを送ってきてくれました。So it's like everybody can register into the GCLA. GCLA means Global Citizen Live Associations. GCLA っていうのが Global Citizen Live Association. So it means, but we call it GCLA. GCLA. Yeah, so everybody will get used to it, But the meaning has a meaning. It's a global citizen. これはもう世界市民っていう感じのね、グローバルシティズンですから。Global citizen. And it's 世界市民という名前を持ってます。Very unique, very nice system. And I just とても特な面白いシステムになってます。Because maybe it looks like the bank that we associated with. The bank. 今度私たちと関係を持つようになったバンクが。The bank is going to be released very soon. Maybe end of August, beginning of September. すでにはマリーファンデーションの会員になったことを The bank will start. When the bank きっと発表します。Then we need to have people would be very interested in the Marine Foundation, so they have. そうするとマリンファンデーションに関心を持つ人たちがたくさん出てくると思います。And within the GCLA platform, GCLA っていうプラットフォーム we can create different groups. でその中でいろんなグループを作っていくことができる。For example, the IWC はその中のグループですね。Inside of the platform, so it's easier for IWC to manage. ですからその一つプラットフォームの中にあるっていうことは IWC がいろんな連絡を取り合ったりするのにその中でやればいいのでもっと便利だと思います。For example, I joined GCLA, but GCLA にまず参加しますよね。Because I am a woman, I can join IWC within GCLA. 自分が女性なので GCLA の中の IWC に参加できるということに。So the groups are not made by the people.
The group are made by the platform. GCLA の中のグループっていうのは誰かが作りたくて作るんじゃなくて、それは GCLA がプラットフォームを作る、グループを作るのは GCLA。The investors, they could be, for example, それは投資家たちがのグループっていうふうなのもその中に入っている。There could be another type of many type of very nice group. Maybe the First Ladies Club, maybe they have their unique little platform there. Maybe. ファーストレディーズグループも一つのちょっと素敵なね、独特なグループをそこで作っていきたいと思ってます。New visitor. So that's why I want to show you a little bit of the content of だからそれが GCLA のコンテンツをちょっと見ていきたいと思います。so that you can understand more easily. Okay, I have it here. So let me share my screen a little bit. I'm going to share this way you can understand that we've already working on this. And これを見たらもうすでに動き出していることが理解できると思います。So you can see Citizens Live Association. Live Association, right? So basically to enter the platform, まずそこに入会する。the teaching of respect for life and environment. でここでは命と環境を尊敬することを学んでいくところっていう、そういうタイトルを作って。And the knowledge of all cultures as a core education for all. To all or for all? To all. Same. To all. Okay. そしてそれはすべての文化を知ること、その文化っていうものが人々を教育していくための文化の核になっていくんだってことを、その生命や環境をリスペクトすることによって学ぶことができるんだっていうのがタイトルというか。Right. So the future is bright, right? Marine Foundation. 明るい。マリンファンデーション。Right? GCLA, it's really telling about the future is bright. Means if I respect life and if I respect environment. この生命や環境を尊敬するという姿勢さえ持っていけば、私たちの将来は明るいんだっていうことがここのテーマになっている。So, for example, Facebook, what is the message of Facebook? Facebook のメッセージって一体何ですか？皆さん知ってる？知ってる？ The message of Facebook. ない。ない、right? Nobody knows, ne? You're right. If you say, no, I don't know, you're right. Because there is no message. だってメッセージないから。So if you say, I don't know, you're right. Because there's no message. LinkedIn, same. There is no message. There's only, it's a business, it's more like business. Facebook is more like friendly, I show my face. Facebook なんか友達に自分の顔見せるんだとか、リンカーデンだってもうビジネスやる人たちのつながりだっていうけれども、they don't have a call メッセージを持ってない。So which is different from GCLA. If you GCLA がそういう今までのプラットフォームと全然違うところ、こういうこと。If you enter GCLA, you respect life and you respect environment. だから GCLA に参加するってことは、生命も環境もリスペクト、all culture. すべての文化。Right. So, GCLA 人たちのすべての文化を GCLA will be connected to Wikination. GCLA は Wikination に関連付けられます。Right? Why? Because Wikination is the education of all culture. Wikination を通してすべての文化を学ぶことができるように作られています。That's why GCLA will be connected to Wikination. See? Wikination を開くと世界中のいろんな文化について学ぶことができるので、GCLA とつながっていく。This is an amazing platform.
But the IT people, I didn't say that. I didn't say that. But the IT people, they're like, they went crazy. この自分が言ったわけじゃないけど、IT の人たちはこの GCLA を見て、すごいもうクレイジーになってる。They said, Tomeo, don't worry, we work for free if we have to. We'll do it. IT の人たちがこのためにただ働きしてあげるって言ってくれてるんです。Right? Of course, they're not going to work for free. They know there's a bank coming. そんな口だけでね、それ絶対バンクがついてるからお金払えると思ってるから。だから they're not. 働こうと思ってないです。So this is, for me, it's very exciting because とてもエキサイティングしてます。I didn't plan it completely for now. 今自分はこのことを計画してたわけじゃない。今。But the chairman of the bank, he said to me, he called me one morning, the bank chairman, right? この銀行の会長がね、ある時電話してきたんです。And he said, Tomeo, I have a great idea for the Marine Foundation platform. マリンファンデーションのためにすごくいいアイデアがあるっていうふうに言ってきたんです。Such a fantastic idea. I don't know if you're going to accept it. これすごく素敵なんだけど、あなたが受け入れられるかどうかわかんない。I don't know because this is really a great idea. He said, why don't we make something like Facebook? Facebook みたいなの作らないかっていうふうに言ってきたんです。So I'm like, oh, please tell me more. そのもっと計画何を考えてるか教えてちょうだいって言ったんです。So he started talking and talking and talking. そしたらまあ本当話が止まらないくらいいろいろ。And everything he said, I've already written it. It's already written. その彼が言ってきたああしたこうしたっていろんなアイデアっていうのはもうすでに実は計画の中でも計画の中にあったことなんですね。But I let him talk, I let him talk. でもそのことは言わなかった。Yeah, please tell me more. Please tell me. So he's like, もっと言ってくださいって言って彼にそのアイデア30分ぐらい話してもらったんだけど。Tried to convince me. And then at the end of the conversation, I said, Chairman, please check this link here. Maybe that fits in your idea. And then I sent him the links, でその30分ぐらいこの素晴らしいアイデアだっても興奮して話していた話が終わったときに、ところでチェアマン、このマリーファンデーションの中のここの項目をちょっとチェックしてみてみてくださいって言って、Then he called me back 10 minutes later. 10分後に電話してきて、その銀行の会長が。What the heck? You've already thought of that, but this is amazing! What the これ、今自分が素晴らしいアイデアだと思ったこともすでにお前は考えてこんなふうに文章化してたのかって。He's very funny because he said, even though I already did it, right? But he said, you read my thoughts. あなたが自分の考えを書き留めたのかと。そういうふうに I say, yes, sir. Yes, sir. So, that's what I mean. The Marine Foundation platform is so vast. マリンファンデーションのプラットフォームっていうのはものすごく広い分野にわたっています。Even I didn't realize that. 自分もそれは認識してなかったくらい広いものを持ってるんです。It's like making a painting, You draw a painting piece by なんかこう絵を描いてるようなものでね。Very close, you draw your painting and you draw part by part. And then when you step away from it, at one time you step away from it and then you saw the whole picture and say, wow, this is great, ここのところ部分を描いて、あそこ描いてってやってるんだけど、ある時こうちょっと後ろに下がって全体を見てみると、それがすごく素晴らしく出来上がってたっていう。Like it all fits together, even you didn't think of it. It's like, でそこまでね考えてやってその部分をやってるうちにそこまで考えてなかったんだけど、よく見たらものすごいいい出来になってたっていうね。So that's why the Marine Foundation is like a spider web. It's like a マリンファンデーションっていうのはクモの巣みたいなネットワークになってます。It's got so many angles to it that いろんな角度に対してその触手が伸びているというか。So if a politician calls me, I know how to talk to him. If it's a teacher calls me about どっ teaching かの学校の先 children, 生とかが連絡してきたとしても、 whatever social categories that there is in this world, whether it's a high ranking だからその世の中にあるいろんなね
a president or whether だ it's っ a たりとか woman or it's a 政治家だったりとか woman's いろんな仕事職についている人たちがいますけど、そんな there is a place, there is a place 自分 for のこ everything. とを連絡取ってきたとしても、その人たちがちゃんと収まる場所がマリンファンデーションの中には全部整えられているんです。So this was the kind of the, you know, that was kind of the idea, but I didn't control it それ because はアイデアの中にあったんだけど、それを自分がコントロールしてそういうふうにしていったっていう it came by inspiration, you know, inspiration, bits of その度そ inspiration. の度にインスピレーションを得ながら、 You know, 1 month I wrote this, then 1ヶ月それで一つのことだけに集中したりとか、 6 months later I wrote something 6ヶ different. 月後には今度はまた別のところばっかりこの Been writing in 出たりと different, かね。 in で、その different place. やってるところが違う場所にフォーカスして違う場所をもうペイントしてきてたんだけれども、 But when you really look at it now, it all makes sense. So- It's like, oh, it's interesting. It's like a puzzle. It's like, oh, it makes sense. It makes sense. もうそのパズルみたいにそれぞれやってたけれども、全部なんか通じるなと。 And some people say, なと。 some people say, hey, Tomio, you did that? You did that? I'm like, what? I こ don't れがやっ think たの so. かって言ったら、いや自分もびっくりするんだけど、自分がやったように思えないくらいすごいいい出来になってる。 I don't think so. I think I always say I stole it. I must have stolen it from somebody. これは自分が考えたとか自分が作ったよりも自分がどっかから盗んできたとしか思えないと言ってます。 It's like I realized the Olympic system. I thought of it, but when I looked at the Olympic, I said, "Whoa, it's very similar." You know, it's そのオリ very ンピックのアイデアをよく私例に出すんですけど、本当オリンピッ the ク branding system. の I didn't マリン realize ファンデーショ that. ンの持ってるブレンドのシステムも全部オリンピックと共通してたんだってことを作ってる時には気がつかなかったんだけれどもね。 So it's very interesting this way, you know. And now 本当 we になん can か see the 面白 result. いなと思ってます。 We can see the result now. 今その結実を見ている感じがします。 And how do I know the result? It's because as I meet people, they talk to me very common sense. They say, "Oh, this makes sense. This makes sense." で So この会う人々がね、こうそれメイクセンスだ、メイクセンスだとね、納得いくっていうふうに言うんですって。they're not, you know, they're not regular people. You know, today I そう have いう人たちって、その辺の一般の人じゃない人たちです。 today there's Saudi 今日は Arabia. サウジアラビアから来た、 He's a bank treasury manager of これ Saudi その Arabia. 銀行の中のね、財務官みたいなところにいるすごいトップの人と。 Yeah, he called me just a half hour ago. 1.5 hour ago. 1時間半ぐらい前に電話かけて If き you can see him, お right? Yes, just 1.5 hour ago. 1時間半前に電話してきたんで、この人がサウジアラビアの。 He called me because he saw a presentation of Marine Foundation by chance that was sent to his group. He had a で WhatsApp. 前自分が送ったサウジアラビアのある人に送ったマリンファンデーションのプレゼンテーションを見たそうなんですね。 And he wrote me on the WhatsApp, send me my own presentation. He sent it back to me. それでその自分がしたプレゼンテーションを WhatsApp に送り返してきたんですって。 And then he said, "Oh, Mr. Tomeo, I would like to work with you." Boom. でもうね、そのプレゼンテーション見たから自分あなたと一緒にやりたいっていうふうにして連絡してきたみたいですよ。 But on WhatsApp, I only saw his number at で first. そうテレフォン最初はね、電話番号だけ、ナンバーだけ送ってきたんですって。 So I said to him, "Hello, Mr. or Mrs.?" Point. だから電話だけ送ってきたし、女性か男性かも分からなかったんです。Because if I don't want to send him little heart, you know, sometimes I ハローって言った時に時々女性にはね、ハート送ったりするんだけ flower or flower, you know. Oh, nice to meet ど、花とか you ね。 with the flowers. 女性か男性かも分からなかったので、花を送っていいのかどうかね。それでちょっとにしましたって最初 You。know, sometimes the ladies I send a flower and the man I send this.
yes. 女性にはお花を贈るし、男性にはこういうね、こういう。Right, like that. You know, sometimes the ladies, if you say always like this, it looks too. 女性にそんなの送るとなんかあんまり歓迎されないかな。So and then he sent me his photo. So そしたら彼がね自分の写真を送ってきたんですって。And he said it's me. Right, one more time. と言って送ってきたそう。And he has a huge position. He said to me, すごいポジション。He was very kind. He said, listen, I'm a small person, but I have big position. That's why I can meet the king, the princess. That's why. 自分はね、自分はちっぽけな人間だけど、ポジションはすごく大きいので、だからすごい世の中の He's very clever, right? お日様とかね、お日様とか会うことができるんだ。それはもうポジションが大きいから。Smart brother. I said, you are a smart brother. すごい頭がいいなと思ってね、まあ賢い人だなと思いました。You know, and then so now the door is open for me to Saudi Arabia because he's in a bank, right? And the bank だから今もうサウジアラビアのドアが開きました。バンクのトップの人ですから。So it's perfect match, you know. It's like heaven is preparing the way. もう天がすべてのものを用意してたっていう感じですね。It's very interesting to see the 面白い emotion of things, you know, how it's like, wow, you know, so it's, I didn't tell him about the bank yet, you know, I just didn't tell him, I just, まだね、私たちはバンクと一緒にやってるところで言ってないんだけど、彼には。I told him I want to make nice presentation, and if you like me, please invite me to Saudi Arabia. I want to meet the もし生でね、自分のプレゼンテーションを聞きたいんだったら、どうぞサウジアラビアに呼んでくださいって言いました。I want to meet the king. I want to meet そのキングにも会いたいし。They have big plan for Saudi Arabia. I love サウジアラビアに対するね、自分も大きなプランがあるので、すごい喜んでた。I love your money. No, すいませんね。translate. まあ、true. Saudi Arabia, they have sand, they have sun, and they サウジアラビア have, っていうのはね、they have sand, sun, and そ money. のビーチがあって、それから太陽があって、お金がある。それがサウジアラビアです。Oil, right? But oil is more is gone. もちろんオイルがあるから。Yeah. So that happened today. それが今日あったことですね。But lots of things, you know. It's so I am mostly now. I'm like I'm kind of lazy. 自分はちょっと今、まあ怠け者と言ってもいいかな。今ちょっと。Not lazy, but lazy. Means lazy 意味は I don't sleep so much, but I 怠け者っていうのはそんなにいっぱい寝てるわけではないんだけど。I just stand in front of my computer like this and just thinking. 自分の仕事は今コンピューターの前でこうして腕組んで考えてる。それが今自分のやらなきゃいけないことなんです。Thinking a lot, you know, going this way, going this way, going this way. どうしたらいいかこっちに行ったらいいか、あっちに行ったらいいかと。Before I did so many things at the same time, but now I'm just doing just the most important thing, you know. What is the most 今までいっぱいいろんなことやってきたけれども、これからは本当に重要なことだけに絞ってやっていかないといけないので。I had to finish fixing the situation in Switzerland. 2 weeks ago was my date limit for the government test 1週 passing. 間前にスイスの、いろんな残してた問題とかが起きて、スイスのバンクとかガバメントとかいろんな連絡を取り合ってた。We have to make a lot of reports and でもそれにはたくさんの報告書を作らなきゃいけないし。I have to pay for the new accountant, the new 新しい things that happen. 経費も払わなきゃいけないし。So these government things are really headache, you know. その政府への申告とか政府と一緒にやっていくっていうのは。In Japan too, we just finished all the 日 reports. 本でもNPO としての登録しているので、それに対する And you know you have to get all the しなきゃい receipts. けなくて、今ちょうど終わったところですけど。You have to prove everything you
comes in the bank, you have to prove where it went. これからもうこのバンクと一緒にやっていくようになったら IWC にしてもどういうことをやってお金がどういうふうに使われてたとかね、そういうのをマネジメントないので、そういうもうマネジメントの問題。And after when you become bigger, it's different because you have a もっと team. 大きくなれば今度はチームができるので、そういうこのやる分野で担当の人が出てくるからいいんですけど。There are many people who did different things. So, but now it's just me, the family, and 今やってるのは自分とちょっと家族がちょこってやるので、一人何役もしなきゃいけないので。It's different. If you tell a secretary, go to the bank. そのね、秘書がいてね、銀行行ってこいって言うんだのはいいかもしれない。そういう。But if you tell your wife, you have to wait for the right moment. それを奥さんに銀行行ってこいって言うには、ちゃんとタイミングを見なきゃいけないし、間違ってタイミングを間違っちゃいけない。Let's go to a nice dinner tonight. ちょっと夕食に素敵な食べ物、夕食でも食べに行かない。すみません、明日ね、ちょっとすいません、明日ちょっと銀行へ。すいません、それジョーク。まあ、それね、まあ、同じね、お友達、例えばあるの、helping me, but you cannot ask them all the time, anytime. お友達も手伝ってくれるんだけども、いつもお願いばっかりしてられないのでね。So you try to do as much as you can. 自分でできることはできる限りやっていかないといけない。Without complaint, it's like 文句も言わずに、不平を言わずに。Why is nobody helping me? どうして誰も手伝ってくれないんだとか、不平を言っちゃいけない。自分に聞かせてる。You have to come down and breathe. ちょっとね、落ち着いて。Let the heaven, してもう天が働いてくれるように自分の心を確認していかないといけない。But at the end of the day, everything works out fine. でも結局最終的には全てのことがうまくいくようになってるってことを感じる。It means, it doesn't matter. It always happens in a good way. Or if you stay focused, you just have to stay focused. 何においても本当に集中して目的感に徹していれば必ずそれってうまくいくようになるものですから。Everything is a matter. I discovered it's not so much what you do, is how you focus. 物事っていうのはいかにそのことをやったかっていうよりもどれくらいそこに集中したかっていうね、どれくらいそこに投入したかっていうことが一番重要なことだっていうふうに感じてます。So, for example, if you decide to go to the beach and you're very busy, but there's a purpose why you have to go to the beach, so you have to include this into your circle of focus. 例えばそのね、これからビーチに行こうと思った時にいろいろやらなきゃいけないことがある。だけどそのビーチに行く目的があるはずなので、そのビーチに行く目的のためにありとあらゆるものをそこにフォーカスしてそこに集中してね、一体なぜそれしなきゃいけないのかっていうきちんと There's a meaning, いかないといけない。But so that's how we can control our. そのやらなきゃいけないことっていうものに意味を持たせていくためにはきちんとした目的感を持って全体をそこに包含していくようにしないといけない。So so for me, it's all these years is remaining focused, keeping the focus. これ今までの歩みっていうのはその目的感っていうものをきちんと貯めてねやってきたっていう感じ。Yeah, and that's why it is never give up, right? You never give up. だからもう絶対諦めない。Means when you have a dream, when you have something. もし何か夢があるんだったら絶対に It doesn't matter if you take a 諦めな break. い。It's like climbing a mountain. 途中でいいけど休憩してもいいけど。Then you have to find a place to rest a little bit. その途中で休憩も入れなきゃいけないかもしれない。だけどやっぱり登っていかないといけない。Right? So if you climb a mountain and you go too straight, then if you get tired, you're going to fall down back to the だからその山をね登ってる時になんて垂直に近いようなところを登る時その時に休んじゃいけないでしょ。休んだらその時は落ちちゃう。
だから So you have to know how to take a break どこで休憩を入れるかっていうこともきちんと and 考え keep て、 climbing. And you never give up because you だからその登るときにそれが垂直線に近いのところに登るときは絶対その時は休まずに登り続けなきゃいけないし。I guess this is what it is, you know, you learn how to breathe, you know. It's だか like ら本当 only にその marathon, そうい right? う Marathon. マラソン山を登ったりとかマラソンの時にもどういうふうな呼吸法 You で learn how to breathe 休んでかって slowly. いうね。 Don't push だから too マラ hard ソ at ンす the るとき beginning. にあまりにも頑張りすぎてもダメなんですよね。ずっと長いので。だからどういうふうな呼吸法を持ってどういうタイミングで It's 20, 30. And once it's done, once the base is done, then it becomes easier. It becomes more interesting because the result can. 基本が今できたので、基本ができたっていうことはもうすべてのことがもっともっと面白みが出てくる。で、これから結果もどんどん出てくる。Then you can have all your friends join. Come on in, let's have だから fun. もう準備があるので、できたので、友達にね、みんな来なさいよって、もう And the platform is there, so it's stable, so everybody feels more プラット secure. フォームがきちんとできてるので、でそこに来たらみんな本当に安心して、So I think that's one reason why there's many nice people joining in now. 今 Because ね、そう I いう can その安心できる、きちんとしたプラットフォームだってことを分かったので、たくさんの人たちが今、 so high level people, but they もうハイ join レベルの人たちが、the platform. It's like うん why? But when you think about it, they join it because they feel secure. もうそういう人たちのハイレベルの人たちがね、参加したいとジョイントしてくるんですけども、それはやっぱりそのプラットフォームが本当に安全であると、しっかりしたものであるということを感じるのでやってくるんですね。Yeah, so I think it's the same for everybody's life, right? I think you みんなも experience the 同 same じだ thing と in 思う your んです life, ね。 everybody. You know, I think you experience the same thing. You have 同じよう friends. なこと今までもね、経験したことあると思いますけれども、お友達がいたときに、The friends come to visit you at your home because they feel secure, right? They're not ま scared. あ友達がね、お家に遊びに来るときって、それあなたの家が安全だと思うから、そこに行ったら危なくないので、だから遊びに来るわけでしょ。They feel comfortable, right? そこで本当にSo I think everybody is doing same as I do, but on a different scale. But でも we're ね、 all doing the 結 same thing. 局そのどっかに行くっていうことはそこが安心なところ、そこだったらゆったりできるとか、そういうところに人は行きたがるので、それはいろんなレベルがあって、その形は違っても、その基本的なことは同じわけですよ。同じですよね。 So we are 大 pretty. 体人が集まってくる。 I am not different from anybody, but まあ except 他の that, 人は何も違ってはいないけど、一つ違うとすれば、 but except that, we are going to really take care of lots of children. Lots of children. まあこのね、自分たちは本当に子供をね、たくさんの子供たちを面倒見ていこうとしているんです。 So this is the whole goal, you know, because when も we う世界中の子供たち set up all this beautiful structure and の we 基本 make 的な構造がしっかりとできていけば、 and the money is flowing お金がもう絶えずね、 ね入り込むようになっていくシステムを作るの you で、 can use your imagination, you know. It's も like うそれしたら皆さんイマジネーションを想像力をフルに発揮させて、 why make a small school when we design a school for 15,000 children in そ one のちっちゃ school? な学校あちこち作るんじゃなくて、もう15,000、1万5千人ぐらい入るような学校をボーンと作っ Like a て、 village. It's a school village. It's それ possible. その学校自体が村に一つの村になるようなね、そういう仕組みを作ったらいいんだと。 If you bring in a city, you bring about 20 of these schools. In one city, you save the whole city of all the abandoned children. 一つのね、大きな市に、その大きな African city. 例えば、そしたらもう見捨てられてる子供とか、そういう、ね、見捨てられた子供たちっていうのがいなくなる。それだけたくさんの収容できるシステム、組織、収容できるような仕組みを作ってさえいけば、 You save everybody.
Because you see, もうどんな That's 人、 where- どんな子供でも救っていくことができるようになります。you see, it doesn't matter what people say. 人 People が say, 何と言うと oh, 関係ないんですね。 we have to develop the economy. We have to で develop. もいろいろ文句言ってきても、いやいや、もうこのことを通して経済がね、発展していくとか、 We have to make a new 街が発展していくと system か、 for make そのために more ミュージック comfortable. のバンド作ろうとか、もっと素敵にしよう。 But we cannot be happy unless all the children are happy. だからいろい Doesn't ろ work. 言ってるけど、すべての子供たちが幸せにならない限り、私たちだって幸せになれないでしょうと。 It's not possible. It looks それは不 possible 可能ではないです。まあ because 不可能 many というふう people に考えら say, れて oh, るけれども、 it's not my problem. A lot of people, in Japan, たくさんの人はね、その children is 世界 not- 中の子供を救おうって言ったとき、いや、それ、まあ自分はそういうことしなくても、他の人がやるからっていうふうに答える人いるんですけど、 But the thing is, when we take care, because people talk about ecology all the time, they save the planet, save the planet. But the first ecology is human being, right? We are the first plant. その生命体を大切にしようとか、こう地球を宇宙をとか言うけど、一番そういうその生命体の基本になるのは人間のこういう体ですよね。 They say save the animals, but the small children, what are they? だからその地球を救おうとか、動物を救おうとは言うけれども、子供たち、人間の子供はどうなんだと。人間の子供はほっといて、 They are animals with a heart. They are little animals with そ a れそ heart. の They think, they cry, they need love. ちっちゃな動物を見たらね、涙をする人たちがいますけど、 So people spend billions で of も、 dollars. まあ、そういう人たちには子供もね、これをちっちゃな子供動物と同じだと。彼らにはもっとハートがあるっていうふうにしてアプローチしていかない。 So they spend billions of dollars in trying to save 世の中ではね、そういうその when they cannot save their own children. 救うためにとか動物を救うためにって言ってすごいお金を投入してる人たちがいっぱいいるんですけど、その同じお金で貧しい子供たちを救おうとは考えないですね。考えない人たちがいます。 Because you see, the day you go to Africa, one day I have to take you there. ね、アフリカにね、いつか連れてきたいんですけど、 You're gonna walk in an area, and エリアに行くと、 you're gonna see a little child. You're gonna see a little baby child. He's gonna come to you, ちっちゃな子がね、こう寄ってくるんですよ。 and he's gonna try to hold your hand, right? でね、あなたの手を掴んできます。And then you realize, you look around, there's nobody to take care of him. Nobody. そうするとその子供を面倒を見てる人が誰もいないってことに気がつくんです。 I'm telling you, this child, you want to take him with you. You want to bring him in your suitcase. You want to take him with そ you. れそういう子をね、スーツケース入れて持って帰ってきてもいいんです。 I am sure. になります。 You're so moved. だってもうね、自分の手を掴んだ子が Already, you're very でし moved ょ when 誰もこの子を面倒見てくれない。 if you go to the zoo, you see a little monkey, まあ、その動物園に行って小さなモンキーを見たら and the ね、 monkey go like this to you and try to hold your hand. Already you move, right? もしモンキーが来てね、手を掴んだら、もうそれだけで心が動かされますよね。でしょ? But if you see a real child, でも本当のね、 beautiful 人間 smile, の笑顔の可愛い子が来て、手をつないで来た時に、 then your heart is changed. あなたの心が変わらないはずがないです。 Your heart is broken, actually. Your heart そ becomes, の心がもう完全に砕けてしまうでしょ and you start asking, why? う。一体どうなったんだ、私の心は。 And that's where, if God was coming into an airplane, right? もし神様が飛行機に乗ってくると、 First class, he ファー arrives ストクラスに乗って、 Narita Airport. So maybe Abe-san, everybody, all the government go to Narita, welcome God, 神 right? 様が来るよって言ったらばみんなで成田に迎えに行くでしょ。 God is coming. Japan Airline. He took Japan Airline. やるで神様がやってくる。成田に I can imagine all the diplomats, Koike-san, 全てのね、 everybody is その going to the airport. 政治家たちは来て、 The flag, Japanese flag. So Welcome. 山 Then に乗っ God, て、
お God 迎えす is るか so しら。 big, so he needs a big limousine, right? It's 神 like a 様の体 bus. が大きいから多分大きなリムジンが必要になるでしょ So Mr. Abe come into the limousine and God is う。朝 coming. が来て、あ、さあ神様が来たよって言って。 And everybody, and then God is like this, smiling. Wow, nice. 神様がニコ Nice ニコ笑いながら Japan, ね。 right? なんか日本って素敵だねって言ったと And よ。神様 what do you think? What do you think is going to be the first question that God is 神様 going の to 質 ask? 問はなんて質問するかしら。 He said, do you think he's going to say, oh, how is your hotel industry? あなたのホテル産業はど How's う tourism? と思いますかって神様が。 Oh, how's your はどうですかとか。 how are the people of Japan? How are the food? How's the food? 食べ物はどうだとか。神様 No. I don't think so. そうは思いません。 Probably the first question God will ask is, so 神様が一番最初に聞くことって how's your children? 子供たちはどうだっていうふうに聞くと思うんですね。 How are you? How is your children? Right? How's う children ん、 of 子供たちはどうなってるっていうふうに聞くと so 思う。 maybe Abe-san will be confused. He's going to say, oh, watashi, he looks at his wife. Watashi, we don't, sorry, God, we don't. No, not your children, just the children. 自分たちはこの子供がいないしなんて答えようとするかもしれないけど、神様は別にあなたの子供なんて聞いてるんじゃないの。 Yeah, and then they said, 日本の子供はどうかって聞いてるんだ。 and maybe Abe-san will say, oh, we have good schools. We have い schools. い学校がありますよと、グッドスクールがあるよっていうふうに And 答えるでしょう。 children are fine. No, it's a little bit expensive, but it's okay. People can pay. ちょっとね高いけどみんな払えるから大丈夫ですっていうふうに。 But then God will say, but yes, but what the children over there, right? でそして神様に、まあそうかと。 But so Abe-san will say, じゃああそこの子供たちはどうなってるんだっていうふうに言って where over there? Where? オーバーディアってどこのことってあそこ And then ってどこ And のこと the arm of God is so big, so it's gonna come out of the, the いやほらあそこのっていう言った時に arm, 神様の手って大きいもんだから。 arm is gonna reach to Africa そ over の手が there. ね、オーバーディアって言った時にアフリカの子供Ah, じゃああそこの子供たちはどうなってるんだって。 this is the same planet, right? 同じ地球の中だから。 So for God, Japanese children or African children makes no difference. 神様にとってはね、日本の子供もアフリカの子供も子供であるってことに変わり It's ない。 the same children. 同じ子供たちです。 So it's fantastic to think that when you come home at night, maybe your daddy, when he comes 夜 home, に帰ってきた時にね、 maybe the first thing he asks your mom is, hey, how's the kid? やっぱりこのお父さんが帰ってきた時一番最初にね、子供たちどうだって聞く Everybody is asking the same こ question. とをね、思い浮かべたらそれすごく素敵なことでしょ。 When you visit, そうだって聞 let's say か you れた visit ら your 一番そ family, れって素敵なことです。 you visit somebody's family, どっかのお家に訪問した時に usually to be polite, the first question is, how's your kids? How's your kids? やっぱりなんかね、なんかなんていうのお行儀よくしたいと思うので、一番最初に聞くことは、お子さんはどうですかって聞くでしょう。 Yeah, so everybody has the same heart, which means it doesn't matter if it's my children, not my children. それはもう自分の子供とか人の子供だとか、そんなね、誰の子っていうんじゃなくて、子供はどうですかっていうね、それが基本 Because 的な you see, when you, and ところだと思うんです。 that is the true ecology, that's the real ecology. それ自体が本当にこの生命体を守っていくっていうことの基本的な姿勢だと思います。 That's Marine Foundation, of course, has a beautiful blah blah blah. But マリーファンデーションにはいろんな、ね、もちろんね、うんちくいっぱいありますけ the ど、 preparation is that we can take care of this でもそれらすべての準備っていうのは、population of children who have nothing. 助けていくんだっていう、 You know, 見捨てられてる子どもたちがまだまだいて、そういう子どもたちに手を伸ばしていくんだっていうのが
基本にあるんです。It's very fantastic, you know. And it doesn't matter if you have a father, if you have a mother, it doesn't あ matter. なたにお父さんがいるとかお母さんがいるとか、それはまあどうでもいいことです。You know, a child who doesn't have a father and mother, he can replace it very quickly. まあHe has 子供にお love. 父さんもお母さんもいない子もいますけど、誰かがお父さんお母さんの代わりになってあげること。You know, it doesn't matter if you have or you don't have children. You can go to the street and walk and see 子供がい children. なくてもいいんですよ。その道 And に you can say, these are ス my トリートに出 children. てみたら、身寄りのない子供がいたら、ほらこれが私の子供だよって言えばいい。You have the power to say that because あ you なた are. にはそういうことを言えるパワーがあるでしょ。あるんです。And this is my grandmother, even if she's not your grandmother. そこにいるおばあちゃんがね、自分のおばあちゃんじゃないとしても、これが私のおばあちゃんですっていうことができるわけですよね。As a human being, you have the right to give 同 your じ love. 人間なので、誰にでもそういうこの家族的な愛を注いでいくことってできるんです、人間は。So that's why people have limitation because they separate everything. なぜ人間にいろんな限界ができているかというと、それぞれをこう分けてしまってて、これは私のものとか、あれはあっちのっていうふうにして、This is his problem. いろんな This 限 is 界が their 出てきている。 problem. This is これは not 私 my の problem. 問題じゃない。これはあの人たちの問題だっていうふうにして分けてしまっている。So that's the beauty of freedom. The beauty of 本当 freedom に is そう that, いう分け隔てをしないという自由。それ is が that it seems to me that the 自分 more に you とっ think ては about other people, the more you become free. もうたくさんの人を思いやれば思いやるほど自分の心は自由になっていきます。And even when I look at IWC, 自分がこの funny IWC を見 because てみて the も、 sisters they now think about other people. I can feel it. You know, it's like when they're 自分が感 together. じるのは今この IWC に入ってきてるそのシスターたちがね、どんどんと他の人の考える時間を持つように I な feel っていく。 some unity because それをすごく感じるし、とて I も start to think of my other sisters. My mind become bigger. My heart become bigger. そこに統一感が出てきてるというか、その心が大きくなってきてる。これあの人も私のシスターだっていう、シスターだと思える心の広がりが出てきてるっていうこと。 It feels like people have become more free. Their mind is big. 心が広がっていくっていうことは心がもっと自由になっていくっていうことだと思う。 I felt that when I went to my birthday party. 私が Swiss 自分の restaurant. ためにバースデーパーティーをしてくれたときにね、すごくそう感じました。 Same sister I saw a few months before at the beginning of the 何ヶ year. 月か前にね、会ったシスターたちがいましたけれども、 Because of the corona, we didn't で meet. コロナで So, しばらく会ってなかったので、 and I met them at my birthday party, で right? そのバースデーパーティーに皆さんやってきてくれたときに、 I felt it was different. It そ was れ a で different life. 人が変わったようにね、 It's like 目の輝きが変わってたんです。 everybody looks with so much vision. It's like whoa. 一 It's 人一 like 人がすごく自信持って輝いてるなって感じました。 everybody sent me a happy birthday they were singing by themselves in the video. I felt ビデオ whoa. とかね、ハッピーバースデーのビデオを作ってくれて送ってくれたんですけど、 I felt this is a group effort. This is like これみんなが作り上げた本当に努力の賜物だなって思いました。 right. And so it's kind of things. It's big, and then later it will become bigger. When you これはね、もっともっと大きくなっていくと思います。皆 when さん you have 5,000, 10,000 sisters だから around the 5000円と world. かね、1万の人たちが You 集まるようにな have っていっ millions た of ら、 sisters around the world. Your mind is like your mind 世界 becomes から like シスターたちが増えていくと、あなたの心ももう世界へ向かってどんどん広がっていく。 meaning that your mind becomes so big that you become kind of like God, because その心が広がっていくっていうことは、もうあなたも神様のようになっていくってことですね。 you give everything とい to うのは the その mass. 自分の思いをいろんな人たちに与えていく、分かち合っていくっていうその体験をしていくわけだから、もうそれは神様に近づいていく。 And yet, when you're face to face with one person, you have a huge impact because your mind is so big. So it doesn't matter if you know everybody or you don't know. It's like the impact you have on one person because your mind becomes so big. So when その一人一人に対面していくときにね、そこにあの人を知ってるとか知らないとかじゃない、もう対する姿勢の中で私の心が大きくなっているので、
その一人に対する時のインパクトっていうのが今までとは違うインパクトでもってこの広い心でもって合うので、この出会いっていうものの質が変わっていくと思うんです。You know that very well because それはきっと実感してると思います。if you go to meet like somebody who does meditation all the time, そのメディテーションしている人のところに行ったとします。they never talk to other people, they never express themselves, they just do そういう人 meditation. たちはただじーっとしてて、もう人とは話しないで、ただじーっとね、瞑想してるとか、 And ね。 now try to meet another person that is a public person who talks to a lot of 今度 people. はパブリックの人にね、いろんな人と話をする人のところに。Then you'll see the impact. そうするとその違いが見えてきますよね。 The first person might say something and next day you will forget. その人と話しないような人って何か言っても、その人と会ったことも忘れてし The まう。 second person might tell you the same thing, 同じようなことをその人に言ったとしても but you will remember forever. You don't know why. その忘れないでしょっていうのは、その会った時のインパクトが強ければ忘れない出会いができるわけです。 The reason why is the light. That person's 人 light. の光がね、光り方が違うと。 That person just say one word, like to you, boom. It like your なんか一言言われただけで、your spirit 中 gets になんかこの it's full of light. 大きな光を受けたような。 You don't see it with your eyes, but in reality, that's what 自 happens. 分の肉眼で見てるんじゃないんだけれども、そのインパクトっていうのは何か光のようなものを感じる出会いっていうのは、 Like people who met Mother Teresa, right? People who met Mother 例えば Teresa, そのマザー・テレサに会った人っていうのは maybe 1 minute contact, they never forget. 1分間しか会ったことがなかったとしても、きっと生涯忘れない、そういう出会いを持ってると Public 思い heart. ますね。 So we are all Mother Teresa, in だから私たちもね、みんながそのマザー・テレサのようにインパクトを持てる人と you して、 don't have to be poor to be Mother Teresa. You don't have to live a miserable life. You just need to be in your nice environment. 別にね、マザー・テレサのように貧困に生きなくても、貧しくなくてもいいんですよ。別にそのことが問題ではない。 If you love the other people and そ you の stop 多くの人を愛していくっていう、その心の広ささえ、 and we stop judging, especially stopping judging, stopping the で judging. その人を裁かないという、あの人はあだこうだと裁いたり干渉したりしない、 Wow, you're gonna experience. 心を自分が持っていけば、 You're gonna walk You like take you're in the walking in the air. 自分はなんかそういう裁くとか比べるとか、そういう心がなくなってる自分になって歩いていくと、自分自体がもう空気のように Yeah. So this is, I think, なっていく。 I'm not, my 自分は experience. そういうんじゃないんですけど、 Sometimes な I ってない have けど、 this experience. たまにそういうことってあります。 Most of the time I am a bad guy. ほとんどの場合、自分はすごい悪いやつだけど、たまに Sometimes I have that good experience, like すごくいい体験をすることもできます。 I can, wow, this is amazing. This is like great. This is fantastic. And, that's, I think my bad point is I'm always focusing on my computer. Maybe I love my computer more than God. That's the problem. 自分の問題はね、コンピューターが好きすぎて、神様よりもコンピューターの方が好きかもしれない。それが自分の問題かもしれない。 Maybe my computer's name is God. Maybe, I don't know. I 自分の have コンピューターの名前はゴッドかな。 神 joke. 様かな。 Joke. God made the computer. But 神 anyway, that's 様が my コンピューター report. 作ったし。 That's my report. But if you have a more specific question, I can answer you now. それが今日のリポートです。もし Very general. I'm sorry. またお話ししますけれども。 And by the way, ladies, you all look good. 皆さん、今日すごく素敵ですよ Are。you using a special cream or something? 何かクリーム特別なのでも使ってるんですか？ You do. You do, eh? You look very odd. I don't know if maybe my glasses. I have メガネがおかしいのか glasses, な。 but 綺麗に見える。 oh my gosh. Yeah, you look very, very bright, 皆さん。
Oh, Chiaki-san, are you sleepy? I woke up at 3 o'clock and I went to Tokyo. Oh my gosh. Oh my gosh. Study. Yeah, yeah. Kazue-san, Genki? はい。 Did you just woke up, Kazue-san? You look like you just woke up. No, no, just joking. 仕事どうしてたの？今日仕事今日は仕事はしてないです。Ah, okay, okay. Good day? Good day? で、 Good day. Okay. Fantastic. Naomi-san? You been busy? 忙しい？忙しかったですかって。You always look good. いつもなんか素敵に見えるけど、 Yeah. Yeah, Thank you always you. look happy and なんかいつも幸せそうだし。 Every happy. oh, okay. Yay. It's fantastic. Yay. Fantastic. Wow, great life. Great, beautiful day. Yeah. Beautiful day. Kyo, it was very beautiful. Very beautiful. すごく素敵ですよ。 Yoko, how are you? I'm fine, thank you. Very good. Very good. Excellent. And Chiaki? Good, ne? Ma. まあね、いつもグッ But, ドね。I think next week I will have more deep, like today I just talk about feeling la la la. ちょっ But, と今日はちょっとね、漠然としたことを話したような感じもしましたけど、 but もっと probably next week I will have more like technical report. もっと技術的なというか、もっと具体的な話ができるようになってると思いますが、 Yes. And as you know, we're preparing for the黒潮 meeting. 黒潮ミーティングのために今準備を進めています。 So this is this is going to be a very successful meeting. It'sこれは本当に成功する、 so of course we don't know the situation because the corona situation. So we まあ、もちろんコロナがどうなっていくかわからないの but で、 we work out something so that まあ、でもとにかく準備をしていかないといけないし、 you know we don't let well of course we have to be careful of the corona, but we have to also コロナ to に対してもちろん注意は払っていかない we と have いけない to んですけ find ど、 ways to make it けど happen なんかもうとにか in く our life. 道をね探して切り開いていかない、ね、 So でき it's るように。 so you know it's going to be the first crucial meeting is the beginning of the big IWC and だ it's から gonna もう go- IWC の大きな活躍のための大きな黒潮ミーティングになると思います。 and your organization でこの is 組 going 織がね、 to be it's kind of big. I think everybody, if you have a part-time job, I'm sure you will join IWC because it's going to be you're going to have so many things to do if you want to. も And you し can- ね、お仕事が欲しいんだったら IWC に入って、でその仕事をみんなやってもらわなきゃいけないくらい仕事が増えるような大きな団体になるかもしれません。 and it's going to be happy. It's happy 仕事。それはもうね、幸せな仕事ですね。ハッピーな仕事になって Yes, because it's just いや having. いやする仕事じゃなくて、 I'm very happy for that. 楽しみ。ね、 Yes. So すいませんね。I took a lot of your time. 時間取ってすいませんでしたね。私、お休みところ、I don't know. おやすみところ。 If you have one more question, maybe. もし何か質問があれば、ないですか？あ、いい。赤添さん。はい。マリンファンデーションの土台の中に、GCLA もあって、IWC もあるっていうことですか？ So it means there, on the Marine Foundation's base, there is a GCLA and the IWC. Yeah, and IWC is a private club, right? It's a IWC っていうのは一つのプライベートクラブです。it's one of the clubs. It's a women's club, right? But GCLA is more like automatic online registration type of system. You can register online, even if you
you never met Marine Foundation people, they can register. Now, I don't まあ get- J なんでグローバル JSCL の場合は、これはもっと大きな、いわゆる Facebook で大きな団体になって、自分の知らない人たちもいっぱいいるというか、そういう組織自体が大きくなっていくもの。IWC っていうのは、要するに私たちの団体みたいなね、プライベートな団体と、ちょっと質は違うんですけれども。Yes. So GCLA is a super online registration これは platform. もうオンラインでの Anybody in the world, This, anybody in the world can register with Marine It's Foundation. 入会すればそこに入れるというのが JCLA。And they can use the platform. They can use そ just して like そのプラットフォームを使っていろんなことができるようになるのが JCLA。except JCLA is a little more about education. There are many educational 基 content. 本的にはその教育に関することのための集まり、ネット上の集まりというふうな性格になると思います。So of course, most of IWC women, they will register automatically in JCLA because, JCLA is a very good system. You can have your page. IWC のメンバーももちろん JC、自然にね、オートマチックにその JCLA に参加していくようになると思いますけれども。You can make your web page, you can make everything. It's free, and you can その have, JCLA の中で自分のページを作ったりとか、いろんなことができるようになる。and JCLA no naka, there'll be different groups. They will join the groups. So, there's IWC JCLA group. It's like, for example, now if you in Facebook, you have an IWC group. Facebook の、例えがね、分かりやすいのは、Facebook の中に IWC のグループがあるように、Same, right? It's 同じように Facebook, but GCLA の中にこの IWC も入る。yes. This way, both are under the Marine Foundations. yes, all pure Marine Foundation. これは今、和江さんが質問したように、マリンファンデーションの中での IWC と JCLA です。というのは、それはその通りです。Right. So, because this is like a database system. So it's a huge database. So if you have, 会員システムというか、データベースになっていくんですね。for example, if you have to make your own IWC system, it can be very difficult because, it's difficult to manage. IWC 独自で自分たちのなんかシステムを作っていこうとしたらすごく難しいんだけれども。So that's why there is the bigger platform, which is a general だから IWC を包含できるような大きな JCLA の中で、その IWC の活動ができるようになるということですね。So this is, this is like, there's many groups. There's LinkedIn. There is LinkedIn とか Twitter とかいろんなそういう今ネット上のあれがありますね、グループ。JCLA will be Marine Foundations. でこの JCLA とマリンファンデーションが作ったマリンファンデーションのそういうネットワークシステムということに、Right. ネット上のプラットフォームになっていきます。So this is a very, very good system. But 今度ね、I will give you a demonstration with a board. きちんとしたボードでもってそのシステムについて説明したいと思います。And then for IWC will be so much easier because you can, you don't have to manage the system. The system manages itself by itself. So IWC も活動がすごくしやすくなるんですね。So Yoko doesn't have to 組織を find 作らなくても JCLA の中にすでにその組織の形があるので、それにのっとってやっていけばいい。within the group, you can manage the group, yes. もちろんそのグループの中でいろんなことをすればいいわけですけど、but you don't have to manage the で system. もそのシステム自体をマネジメントする必要がないので、It's very, very complex and needs a ち big. ょっと複雑な作りにはなっていますけれども、
but you can manage your activities, your その中で皆さんのやる活動っていうものをこう展開していけるようになると思います。the different sectors, the different bank accounts, whatever you do, it's on live, it's different. But online, the system online allows you to know everybody very quickly, いろんな何でもね、もちろんバンクアカウントを使ったりとかいろんな活動をしていくんですけれども、これがオンラインシステムの中でされていくことによってすごい短期間に何がどこでなってるかということがよく分かるようになるので、そのオンラインシステムにのっとってやるっていうことはすごく便利なことです。Yes, so that's why it's called global citizen live ですからこれがグローバルシティズン It's going to be ライブアソシエーション。it's going to be fantastic because it's totally す different. ごく素敵なものができると思います。It's like it's every day you can use it every day. もう毎日のようにそれ使ったらいいですよね。Facebook, you just use it to say hello to people, that's all. Facebook ってただね、ハローっていうためのものですよね、基本的には。But this platform, you can use it for education. この GCLA の場合は、You can have 収入のために使ったり program と for か、 the い children, ろんな子供のためのプログラムとかもあるし、because it's all connected to Marine Foundation. それは全部マリンファンデーションに関連付けられたものが、共に同じその土台の上で使っていくことができるので。So it's going to be a very, it's going to be, and it's going to be making money constantly because a lot of sponsors automatically go into the platform. これはこう、スポンサーが自動的にやってくるので、お金も自動的にたくさん回ってくるようになると思います。Facebook makes hundreds of millions every day. もう今ね、毎日 Facebook も何百万っていうお金を毎日作ってるんです。It's constantly making money. As we speak, Facebook is making money. Google is making money all the time. Why? Because they've got an amazing mass membership platform. 結局彼らはそのマスメンバーシップのものすごくたくさんの人たちが入会することによって、That's why you don't need to 動 pay. けばスポンサーが入ってお金がどんどん。That's why you don't need to pay to be on Facebook, だ right? から皆さん Facebook に入るにしてもお金払わなくてもでき You ます。 don't pay to have an email address. It's に free, right? 会員が増えれば増えるほどスポンサーがどんどん入ってくるので、お金がどんどん回ってくるようになるんです。Right? Because they don't care because they've got a mass membership. They control. 入ってくるお金がたくさん、そういうふうに人が増えれば増えるほど、その増えた会員数を目指してスポンサーが入るので、ね。 The problem is they do nothing for the world. だけど彼らは別に世界のために何をしてるわけでもないんですね。The money is going to the stock market of America. そ That's の all they do. 彼らがその Facebook に何億というお金が入ったとしても、彼らはそれを世界のためにも使ってない。自分たちのなるほど。使ってるわけです。じゃあその Facebook みたいなグループができて、それがその企業理念みたいなのがあるから、その得た利益をそういう方向に使うようなグループとしてそういうのを作るっていうことか。そうですね、そうですね。なるほど。だからこうみんながウィンウィンになるように。And then even if you're in an IWC, for example, IWC のことを例にしてみても、but in a GCLA there'll be many other things, so you can join other things. You can もうマリンファンデーションをベースにしていろんな JCLA だけじゃなくていろんなものがあるんですけれども、みんなも入っていけます。わかりました。You see what I mean? So it gives you a lot of flexibility, but IWC will be specifically for women, for it's a special group. マリンファンデーションの持っているいろんなグループっていろんな面でいろんなことがあるけど、IWC の場合は女性しか入れないので、女性だけのグループ。Special group, their own activity, their own まあもちろん男性も入れるけど、基本的にその中での活動とその中でのシステムっていうのができてます。Everybody can enter in GCLA, but not everybody can enter in IWC. 誰でも JCLA には入れるけど、誰でも IWC に入れるわけではない。
You see, it's a OK、わかりました。but then later, Kazue-san, I will give you better, you'll see beautiful もっ presentation. と分かりやすいような説明をね、プレゼンテーションをさせていただきますね、後で。楽しみにしてます。And He's looking for it. Kazue-san, Hi. can you imagine, look, you are here, we're only 5 people here. 今ここに5人しかいないでしょ、和江さん。 Imagine you are in a 5 meeting people, which is going to be an organization of millions of う people. ん、例えば5人しかいないミーティングに参加しているけれども、実はこれからもう何億人という人と何百万人という人たちがここに入ってくるようになる。 And you will say, I was there on a Zoom そ meeting. のね、その時になったらね、知ってるってあの時たった5人のズームミーティングに私はいたのよっていう時が来ますから。With Yoko and Naomi and Chiaki, I was there with them もう on August 私と 3. ね、 On 5人 August しかいなかったのに、その中で1人だったのよって。これからもう何百万人の人が入ってくる中で。You know, the beginning of everything is it's very beautiful. いろんなものってスタートするときって一番エキサイトして素敵ですよ It's ね。 always beautiful, you know, because you have always something to tell your family, to tell your children. まだ知らない人たちにいっぱいいろいろ教えてあげることになるので、It's a big adventure, you know, it's an adventure. まあこれは一つの冒険みたいなものもありますけど、新しいことを始めていくっていうのは。Let's have a big adventure で and もね、もうこの大冒険をしていきましょう。nobody's alone. Nobody's 誰 alone. も一人ではない、誰も孤独じゃありません。 If something happened to one of you, everybody's going to be worried now because 誰 you're かに何かが起きたらば、みんながそのことを喜んでる、みんなでそのことを心配したりっていうね。you know, so it's a み fantastic 私た thing, ち一人一人は一人ぼっちじゃなくなってくる。 right? It's a purpose of family, you know, it's like, you know, now you 家 have a 族 bigger が family. 持ってる目的っていうのはみんなのことをケアし合う、みんなのことを思いやるっていう、そういう Something happened. 組に If なってる。 Kazue, we don't hear news for like 1 week or 2 weeks. もし Nobody, 和江さん1週間、2週間、音沙汰がないとなったらもうみんなが心配します。 you have 1,000 IWC women who are gonna go to your house and see what's そ going して on. 何千人の there. 人が和江さんの家に行ってみて大丈夫なの声が例えばね顔が見えない、声が見えない時に、 This is the spirit. This is the それ spirit が of このスピリットなんですね。 this is the spirit of IWC. It's like one person has as much value as 1,000 persons. だから一人の価値は何千人の価値に変えられないっていうそのスピリットが IWC に持っているスピリットです。You know, I hope this spirit goes through, you know, that people will catch that feeling. このスピリットをね、本当にたくさんの人たちが早くね、味わってもらえたらいいなと思って。Thank you. Thank you for your question, Kazue-san. 質問してくれてありがとう、和江さん。ありがとう。And but thank you so much, everybody, especially Yoko. Thank you so much for your hard work every day. ようこさん、本当に毎日毎日ご苦労様です。ありが You と know, う。 sending this message every day. もう毎日こうしてメッセージをね、 I look at wow, 送り続けて。 another message. What is another message? Mada. Wow, it's just like amazing, you know. もうすごいいつも驚いてます。ようこさんのその Every day is exciting. And 活動。 Yaki-san, I want to thank you for your great translation, but also I want to thank you for your great face. What happened to your face? Oh. Your product, it's like it's working. Yes. It's fantastic. You know, you have a nice tan. Yes, Yes, it's working. And I think you're like 20 years younger. Yes, I do. Maybe it's my glasses or something. I don't know. Look at my face. Yeah, yes. Fantastic product. 20歳も若返ったみたいだって言われちゃいました。 Yeah, yeah. ようこさんもよ、20歳若返ってる。 10歳、本当。 So, Yoko, もうようこさんもね、 everybody. she looks younger. Ladies are ladies.
But anyway, I just want to thank you very much for your 本 continuous, 当に皆さんありがとうございます。 and I really appreciate this meeting gives me hope every time when I talk to you. このね、 I feel more hope. 毎週のこのミーティングで話すために自分にはまた希望があふれて、喜びがあふれてきます。皆さんの顔を見るだけで It gives me power, because I, 力をもらってます。 they listen to me. Wow, thank you. It's like, 私 wow, 聞いてくれてもサンキューって言ってもらえるので、 thank you so much. I really appreciate it. ありがとう Thank ご you, ざいます。 thank you. Romeo, Okay. thank you. Thank Thank you you. so much. You're you. welcome, Naomi-san. Thank you, Yes. Kazue and Chia. Thank you so much. ゆきさんもありがとうございます。ああ、いえいえ、はいもういつも動いて足らずで。 1:15. ありがとうございます。はい、じゃあね、バイバイ。ありがとうございます。 Bye bye. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Bye bye.